Kapurkos. Next po tayo. So, take all nyo na. Magbebenta dyan. Madam Original New Look, te. Ang ganda. New Look ang brand Padal. Ganda nito, te. Small, medium to, ha. Pamay na ko New Look. New Look. New Look 80. New Look 80 po, Padal. Crop top to, tsaka sportswear yung nasa box. Mga crop top na magaganda talaga. Next po, parang nasa ano yun, 100 pieces. 2.5 na lang. Isang box na. Paldo-paldo kayo dyan, te. All about ano to, ha, mga leggings, ganon. Mga sisi, ha, medium na romper po, medium. Okay, medium na romper. Pamay na ko mustard. Mustard. Mine mustard medium. Okay, New Look Lay. Lay, yours na ha, Lay Panganiban. Next, pangalan Chucks. Dal dress po. Madam, may belt to ha. Ayan po, Diyos ko to, 80 lang Original Lily Loves. Small to medium ha. Small, medium, pamay na ko Lily. Lily 80. Lily 80 ha. Take all mo na to, be. 2.5 na lang. No, okay na to. Pakita ko. Saan ka ba? Isang box to, be. Kaso, be, ang laman nito, cycling, leggings, saka tops. Mas maraming tops. Parang nasa 100 pa to. Hindi ko na-carry, madam. Ang sakit na ng chunk ko. Tinitiis ko lang. Tagasan ka ba? Pakita ko na lang sa'yo, be. Para, be, baka mamaya. Mustard. Ate Nivea. Ate Nivea, 80 pesos sa yours na. Teka lang, benta ko muna tong 10 pieces na lang. Tapos pakita ko sa kanya isang box. Romper to na small. Okay, romper na small. Mas lamang lang yung top. Magaganda yung top. Okay, size small. Pamay na ko boho. Mine boho. Mine boho. Okay, Lily. Be, para walang ano. Wilma Ornopia, ha? Tagasan ka muna, be. Wilma yan. Ba, malayo ka, be. Diyos ko, be. Huwag na. Okay, Atmosphere. Madam, ano to, ha? Extra small po. Pwede sa mga anak nyo. Size extra small, maliit. Maliit 80. Ate Liwanag. May mustard. Ay, oo nga, Nika. Oo nga, tama. Sorry. Hindi si Ate ni Bea. Ay, hindi ko na mahabol, Nika. Sakit. Tangina mo yung bako. Sakit. Ba't ganun? Inano ko lang sa... Hindi ko... Pero tama to, win mo to. Oo, aka na, baby. Mali yung kay Ate ni Bea. Ate ni Bea, sorry. Meron pala siya sa taas. Aka na kay Ate ni Bea. Si Ate Liwanag, Tess. Ito ba yan? Oo, aka na. Sorry. Yours na, ate, ha? Chucks. Tapos, maliit. Lily, no? Meron na. Boho, Marbuban. Mar, yours na, ha? Marbuban. Ang kapal nito, 80. Ate, ayan, Ika. Sige, te, tapos na kami. Caspe, maliit. Madam Caspe, yours na, ha? Madam Caspe. Oo, sige. Caspe. Next tayo, be, wait lang ha. Miracle po ang brand cotton. Small, ay, ito ang ganda. 80 lang po, may nako Miracle. May Miracle 80. Ito mga CCXL to ha, XL. New Look po pa curve. New Look to pa curve. Madam XL to ha, XL po siya. XL. XL to 1XL. Code ako New Look. New Look 80. Nakahula. Oo nga, te, sorry. Yung po siya sa likod, ate, mga damit ko yun eh. Sino ba yan? Yung taga dito, sabi mo. Yours na to, ha. Oo. Camille Baluyan. Next tayo. Ito, Madam XL po talaga. Te, ang ganda. Self-tie. Self-tie to, ha. XL po. Pamay na ko sando. 80 sando. Next, Pretty Little Things, be. Ang ganda.
Pretty Little Things. Ay, mga madam, oh. Small to medium, pamay na ko bodycon. 80 bodycon. May mga tops pa. Ito take all ko na. Next tayo, plus size. Madam, plus size to na H&M ha. Sobrang ganda sa 80 nito. Plus size lang talaga. Pamay na ko ng H&M. 80. Code Sando Wilma. Wilma, yours na ha. Wilma or Nopia. Wala na mga sis. Okay, next. Ayan. Ito, Pretty Little Things, small to med. Ang ganda, be. Small to medium, be. Ang ganda. Pamay na ko pretty. Pretty 80. Bodycon. Mary Joyce Ann. Solid. Mary Joyce Ann. 80 lang, be. Next tayo. Next ito, Madam, brand yung. Madam, ano siya? London brand. London brand. Ang ganda, oh. Small to mid po pa may Vietnam. Code ako Vietnam. 80. H&M. I and me. Ate, plus size ha. Plus size po plus size. I and me. New look, Ate Joanne. Buta inak mo te. Joanne Kapurkos. I and me, Joanne Kapurkos. Self-tie. Madam 2X to ha. Pero Madam extra small lang. Pamay na ko maliit. 80 pesos po. Maliit, 80 ha. Pretty Lay Panganiban. Bicol, layo. Lay Panganiban. Vietnam, I and me. Oo. Ganda kasi ng tops. Bukas na yan. Gebe, 1.5. No, Nikano, 1.5 tops. Pampay tapos shipping na gano'n. Tama, ilang piraso lang yan. Ayun. Hindi makasama yung leggings eh. Kaspe. Lay Panganiban niya na. May panganiban. Etong white. I and me. Kaspe. Bigay ko sa inyo.